Häerzlech wëllkomm fir d'Juni-Editioun vun adr Tëlee, déi natierlech ganz am Zeeche vun de Gemengewalen vum 11 Juni steet. D'adr zielt dëse Sonndeg op Iech fir méi politesch Matbestëmmung vun de Bierger mat lokale Referende kënnen duerchzesetzen. Méi Biergerparticipatioun, dat ass dann och en Haaptuleies vun de lokale Sektiounen. Firwat dat esou ass, gesi mer elo gläich. D'Stater Sektioun huet dës Woch op eng Pressekonferenz geruff. Hei goufe virun allem d'Theme Wuesstem, Wunnengsbau, Mobilitéit a Sécherheet ugeschwat. Och a Saache Logement huet d'ADR eng aner, méi éierlech Approche wéi all déi aner Parteien an och aner Léisungsvirschléi. De Luc Reiter, jonke Spëtzekandidat zu Suessem, hëlt eis mat op eng interessant Rees duerch d'Geschicht vun der Südgemeng. A stellt eis och e puer vu senge Liblingsplaze vir. Loosst iech dee flotten Ausfluch duerch Suessem net entgoen. A fir erauszefannen, wéi dir déi aktuell schwiereg Situatioun um nationale Wunnengsmaart gesitt, hu mir eng kleng Ëmfro gemaach. Déi weise mir iech elo gläich. An dann erkläert eis de Parteipresident Fred Keup, firwat de Prinzip vun der direkter Demokratie op Gemengenniveau sou wichteg ass. Mir si fir familljefrëndlech Gemengen. Mir stäerken d'Sécherheet hei op der Gare grad wéi an eisen Uertschaften. Mir wëllen d'Natur vun eiser Heemecht erhalen. Fir eng Mobilitéit déi funktionéiert, och mam Auto. Well mir eis Gemenge gär hunn. D'Natur vun eiser Heemecht erhalen, och zu Rodange um Doihl. D'adr fuerdert de Péitenger Gemengerot op, fir de Biergerwëllen ze respektéieren an de ganz ëmstriddene Bauprojet vum Wellness-Hotel falen ze loossen. Wa mer scho gesinn, dass elo zwou Biergerinitiative schonn am gaange sinn, dogéint ze kämpfen, fir dass dat net hei soll gebaut ginn, an zwar deen Hotel mat Wellness oder Auberge pour jeunes et familles. Et geet ganz einfach drëms, datt déi Natur hei soll bestoe bleiwen, well all déi Déieren, déi hei d'Natur, an der Natur hei liewen, déi ginn doduerch einfach gestéiert. A wéi mer och ëmmer soen, d'Natur soll bestoe bleiwen, egal wéi et ass. Et ass schonn näischt méi do an dat soll hei bestoe bleiwen. D'Leit, déi hu sech net fir näischt zu Wier. Et ass einfach esou, datt dat Hotel, wat hei soll gebaut ginn, ass dat eng éisträichesch Firma. eng Ketten am Fong aus Éisträich, déi géifen dann dat Hotel hei iwwerhuelen, wat hei gebaut gëtt, an de Wellness, dat géif dann zu der Gemeng gehéieren. Dat géif liéiert ginn mat engem ënnerierdegen Tunnel, wou mer scho wëssen, dass hei ganz vill Quelle lafen. Déi aner Saach ass, deen Hotel, dee géif da plus minus 100 Meter laang ginn, 12 Meter héich, dräi Etagen, vill, vill Luuten. D'Fliedermais hei si fillen sech da guer net méi wuel hei, d'ganz Gedéiesch geet fort. Am Fong gëtt hiren Raum Hire Liewensraum gëtt hei geholl duerch dee Projet. Am grousse Ganzen hu mer näischt géint de Projet a sech selwer, mee et ass just den Emplacement, wou dat soll hikommen, si mir einfach dogéint. D'Natur soll bestoe bleiwen an wa mer da gesinn, dass déi Gemeng, dass ons Gemeng dat eben einfach zougesot huet, dass dat soll derhinner gesat ginn, si mir der Meenung, dass dat net soll sinn. D'LSAP, csv, d'Piraten, déi waren alleguer, déi sinn dofir. Déi hunn och ënnerschriwwen, dass dat soll, an zougestëmmt, dass dat hei soll gebaut ginn. Natierlech ass elo bemol, firwat och ëmmer, ass dat elo vläicht wéinst de Wahlen oder och ëmmer, keng Anung, mee op alle Fall sinn d'Piraten elo bemol dogéint. Mee si hunn awer zougestëmmt, dass et soll gebaut ginn. Bon, ass e bëssen eng komesch an eng bëssen eng eng Situatioun, wou ech, oder wou mir net domadder ons iergendwéi kënnen domadder kënnen eens ginn, well wann een eng Kéier dofir ass an et ënnerschreift een an et seet een zou, datt dat soll gemaat ginn, a bemol, wéi esou Wahlen entstinn, Gemengewahlen, a bemol seet een einfach, elo si mer dogéint. Dat do kann all Mënsch elo vläicht driwwer denken, wéi een dat wëll, mä komesch ass et schonn. Dowéinst stinn ech och hei. De Referendum hätt dat Ganzt alles gereegelt. D'Bierger hätten da vun Ufank un kinnten de ganze Projet suivéieren, respektiv och änneren. Well alles kann ee per Mausklick änneren, Projete verréckelen, vergréisseren, mee eng Natur, déi zerstéiert ass, déi ass net méi erëmzebréngen. Well mir eis Gemenge gär hunn. Hätten d'Bierger op kommunalem Niveau méi Matsproocherecht, géifen op d'mannst bei gréissere Projete Referenden ofgehal, da géifen déi eenzel Gemengen och ouni Zweiwel méi verstänneg mat de Steiersuen ëmgoen. Hei e puer konkret Beispiller aus der Gemeng Suessem, déi weisen, wéi de Schäfferot d'Sue vum Steierzueler zur Fënster erausgeheit. Mat der adr géif et dat net ginn. De Christian Fassbinder schafft zanter Joerzéngten am Immobilieberäich. De rout-schwaarze Schäfferot vu Suessem verpolfert reegelméisseg massiv Steiersue, seet hien. Dat frappantst Beispill ass de Projet Musée Mattico, genannt Knobelmusée. De Schantjen an der Rue de France zu Bieles ass zënter Joren e reegelrechte Schandfleck. Nodeems bei Terrassementsaarbechte gréisser Beschiedegungen entstane sinn, läit den Schantjen schonn e puer Joer brooch. De Musée-Projet mat engem Käschtepunkt vu 4,6 Milliounen Euro ass zënter 2014 geplangt ginn, an de Gros vun deem Budget ass fir d'Planung drop gaangen. De Schäfferot huet dunn vun 2018 un decidéiert fir de Projet Knobelmusée einfach ze stoppen, wat awer vu viran hätt kënne verhënnert ginn. Hei sollt normalerweis eise berühmtene Knobelmusée stoen, dee sollt 2017 gebaut ginn. Wéi der gesitt, steet en awer net. Do si während den Terrassementsaarbechte Problemer opgetaucht. Vun do un ass et net méi weidergaangen an du hunn déi eenzel Parteie matenee gestridden. Bon, wat ech heizou ze soen hunn, ass ganz einfach. Ech menge mir hunn och scho sou ähnlech Chantiere gehat. Problemer kënnen ëmmer optauchen. Fir mech ass dee Projet hei vun Ufank un falsch ugepaakt ginn. Wann hei déi néideg Assurancë gemat gi wären, zum Beispill eng Touriste chantier, dann hätt ee kéinte bannent engem Mount déi eenzel Experten, onofhängeg Experten intervenéiere loossen. Déi hätten hir Etüde gemeet, déi hätten déi Leit, déi hei geschafft hunn, mat an d'Boot geholl. No engem Mount, annerhallwem Mount hätt ee kéinte weiderbauen an da giff dee Projet haut stoen, fir dee Budget, deen deemools votéiert gi wär. An déi Procédure, mat deenen déi geschafft hätten, géifen um Geriicht weiderlafen. An ech kann Iech bestätegen, dass dat esou ass. Mir selwer ware schonn a sou engem Fall an do ass dat genau esou iwwer d'Bühn gaangen. Dee Projet stoung, konnten ee Mount weider bauen, ouni de Budget ze explodéieren. Dofir fir mech, leider Gottes, vun der Gemeng aus vun Ufank un falsch ugepaakt. Dat wär mat eis net esou geschitt an de Musée géif haut stoen. Firwou hu se de Musée dono net méi gebaut? Mam Argument, dass vill Zäit derzwëschent verlaf ass an dass dono d'Präisser explodéiert sinn. Wat jo och richteg ass, d'Präisser sinn explodéiert duerch de Covid an d'Präiserhéijung kann een haut de Musée natierlech net méi esou bauen, fir dee Budget, dee virgesi war. Mee wéi ech elo virdrun erkläert hunn, wann een dat vun Ufank un richteg gemeet hätt, hätt ee vläit een, zwee Méint eng Temps mort gehat, da häss de dono kinnte fir dee selwechte Präis dee Musée bauen. Mir hunn et op aner Plaze gemat, also wisou net och hei? Bal 90.000 Euro huet dann d'Gemeng mam Pilotprojet Wattway verpolfert. Nodeems dee flotte Photovoltaikprojet eng Zäit gelaf ass, wor en op eemol futti an ass ersatzlos gestrach a vun der Gemeng einfach wechgerappt ginn. Well mir eis Gemenge gär hunn. Op Gemengenniveau muss an Zukunft onbedéngt de Prinzip vun der direkter Demokratie spillen. De Fred Keup erkläert firwat. D'Biergerbedeelegung, Här Keup, ass Iech ganz wichteg. Wéi wëllt Der dann elo d'Bierger an déi kommunalpolitesch Décisiounen mat abannen? Majo, et ass ganz oft esou, datt Décisiounen hei am Land vun de Schäfferéit oder vun de Gemengeréit geholl ginn an d'Leit dat net onbedéngt matkréien. An ech géif och emol behaapten, datt dat heiansdo och esou gewollt ass. Et gëtt dann gären dat gewisen, wat positiv ass, wann e Fest organiséiert gëtt. Mee wann awer zum Beispill Lotissement soll gebaut ginn oder esou, da gëtt d'Leit net onbedéngt informéiert, wéi et sollt sinn. Dat ass dat Éischt, wat eis stéiert. An dat Zweet, dat ass, dass een einfach sollt higoen an d'Leit matdecidéiere loossen, well et si jo am Fong d'Bierger, déi an der Gemeng wunnen, déi sollt, déi gëtt ëm déi, wou et geet. An do soe mir ganz einfach, déi beschte Méiglechkeet ass, et mécht een e Referendum, wou een d'Leit alleguerten an d'Wahlkabinn goe léisst, wou se kënnen ofstëmmen bei wichtege Projeten, wou d'Leit dat och froen. An dat géife mir op jidde Fall maachen, fir dass d'Leit matbestëmme kënnen. Méi Sécherheet an all Stater Quartier, eng besser Mobilitéit, och mam Auto, méi politesch Matbestëmmung vun de Bierger a méi Lëtzebuergesch am ëffentleche Raum, dat si bekanntlech mat déi wichtegst ADR-Themen fir d'Gemengewalen an der Haaptstad, nieft dem Logement. Wann ee vu Logement schwätzt, da schwätzt een natierlech nécessairement vun deem Wuesstem, mat deem eis Stad confrontéiert ass. Ech hunn eng Kéier nogekuckt, Wann ee bedenkt, dass d'Stad am Joer ëm déi 3 Prozent wiisst u Bevëlkerungswuesstem, wat enorm ass, an do stéisst natierlech, dat stéisst natierlech op seng Grenzen, mir wëssen et alleguerten, de Verkéier, d'Infrastrukturen, dat dréckt natierlech d'Loyerspräisser erop, dat dréckt d'Wunnengspräisser en général erop, de Valeur, de Marché immobilier an esou weider an esou fort. An wat dodrunner leit. Ass natierlech d'Liewensqualitéit. An d'Liewensqualitéit soll fir eis am Zentrum stoen, d'Liewensqualitéit vun eis Bierger. An dat ass natierlech enk mam Logement verbonnen. Mä mir hunn do verschidde Léisungen. Déi éischt Léisung, déi mer hunn, ass gläichzäiteg un e Problem gekoppelt. Ech mengen, mir hunn de Problem an der Stad, dee mer och am ganze Land hunn, dass d'Awunner oft verflicht sinn, auszezéien aus der Stad, aus dem Land an d'Grenzregioun. A fir deem Problem entgéintzekommen, soe mir, wat d'Stater Wunnengen ubelaangt, wou d'Gemeng jo Proprietär ass, dat kann a Locatioun sinn, dat kann och si Saachen, déi si verkafen, dat kann am Logement social sinn, gëtt eng absolut Prioritéit fir d'Stater Awunner, fir datt déi Stater Awunner hei bleiwen oder zumindestens fir déi Awunner, déi Lien hu mat der Stad, wou hir Elteren hei an der Stad opgewuess sinn oder duerch iergend e Sportsveräin. Dat, dat kënne vill Kritäre sinn. Mee als eis geet et drëm, datt d'Leit hei bleiwen an datt déi Leit, déi e Lien mat der Stad hunn, Prioritéit hunn par rapport zu aneren. Ech sinn op enger, schonn eng Kéier gefrot gi vun engem anere Journalist, ob mer da just wëllen, datt d'Stater Leit hei Wunnenge kréien. Nee, si solle prioritär d'Wunneng kréien. Natierlech soll d'Stad och op si fir all aneren. Mee ech mengen, do huet d'Gemeng eng grouss Marge de manoeuvre. Ech mengen, d'Gemeng huet en immense Patrimoine immobilier. D'Gemeng huet, wéi all Gemeng hei am Land, den Droit de préemption, wat d'Terrainen ubelaangt. A mir hunn hei, Gott sei Dank, muss ech soen, eng Gemeng, déi vill Suen huet, wat jo och net de Fall ass vun all Gemeng. Natierlech, dat hu mer am Commun mat all deenen anere Parteien, mir setzen natierlech och op de soziale Wunnengsbau. 5 Prozent vum Marché immobilier sollen dem soziale Wunnengsbau consacréiert sinn. Eng staark, onofhängeg Stëmm am Stater Gemengerot, déi sech net scheit fir de Fanger an d'Wonn ze leeën, ass zemools an dësen Zäite bluttnoutwenneg. En neit dynamescht Team vun 13 Fraen a 14 Männer, dorënner 5 auslännesch Matbierger, gi mat an d'Course fir d'Gemengewalen an der Stad. Mir sinn net nëmmen een dynamescht Team, mee wat ons nach ausmécht ass den néidege Schotz Realismus an de gesonde Mënscheverstand. Ech mengen, datt et och gutt fir eis Demokratie an der Stad wär, datt mer halt den adr am Gemengerot hunn, well mer oft halt eng alternativ Vue hunn, oft halt iwwer Saache schwätzen, déi aner halt eventuell evitéieren driwwer ze schwätzen. Dat heescht, duerfir mengen ech, datt et ganz wichteg ass, datt den adr also op d'mannst ee Sëtz huet. datt mer wierklech do och kënnen eng alternativ Vue bréngen am Gemengerot an doduerch kréie mer och méi halt eng lieweg Demokratie. Zwee Sëtz am Gemengerot, dat ass iwwregens d'Walzil vun der Stater Sektioun. D'Situatioun um nationale Wunnengsmaart gëtt ëmmer méi quokeleg. Op der Bank sinn d'Zënsen geklomm an elo kënne sech nach manner Leit am Land eng eege Wunneng leeschten. Mat der Analys vun der adr, datt den onkontrolléierte Wuesstem mat Schold un der Deierecht vun den Immobilien ass an datt d'Logementspolitik vun der Regierung zënter Joren komplett verseet, domadder si vill Bierger am Land d'accord. Dat huet eis nei Mataarbechterin Taylor King och an enger klenger Ëmfro um Stater Maart festgestallt. Et gëtt ëmmer méi schwiereg Proprietär ze ginn. Wat hält Dir vun dëser Situatioun? Jo, ganz schwiereg. Also ech si selwer am Fall, datt ech erliewe wéi d'Präisser an d'Lut ginn a mär u sech als Jonker guer keng Chance méi hunn. Ech mengen och mat engem okayen Salaire fënnt een hei näischt méi oder et gëtt een ofgestouss, och wat d'Loyeren betrëfft. Also wann ee wëll als Jonker eppes lounen, dat ass ganz schwiereg, jo. Also als lescht Fro, Mir als adr soen, dass dee onkontrolléierte massive Wuesstem de Grond ass fir déi héich Präisser am Logement. Wat hält Dir dovunner? Jo, ech denke schonn, dass dat, soe mer esou, mir sinn e klengt Land, et kommen ëmmer méi Leit, déi mussen iergendwou ënnerbruecht ginn. Natierlech, déi bezuelen dat dann wahrscheinlech och, ne, déi Präisser, jo. An déi, déi eben net esou vill, soe mer, Méiglechkeeten hunn, déi hu Problemer fir hei eppes ze fannen. Jo, an dat ass fir mech schonn e Grond, jo. Et ass ëmmer méi schwiereg, Proprietär ze ginn. Wéi gesitt Dir déi Situatioun? Jo, muss ech den Déngen huelen? Jo. Jo, ech fannen, dass da scho vill ze vill laang dodriwwer geschwat gëtt, ouni dass eppes ënnerholl gëtt. Och wat de Logement betrëfft, also huet d'Regierung vill Versprieche gemat. An gesitt Dir esou aus, dass d'Regierung hirer Responsabilitéit hei nokomm ass? Nee, guer net. Mir als adr soen, dass en onkontrolléierten an massive Wuesstum de Grond ass fir wéinst de héije Logementpräisser. Wat hält Dir dovunner? Do ginn ech Iech vollkomme Recht. Well déi alleguerten aus dem Ausland kommen, déi kréien alleguerten eng Wunneng. A wou ass et fir d'Lëtzebuerger? Déi huelen de Fanger an de Mond. Sidd Dir och vum Logementproblem betraff? Ech sinn, ech si guer net betraff, awer ech sinn Iech ganz éierlech, ne, also dat, wann Der haut an enger Propriétéit sidd, wësst Der a wat fir engem Volume vu Valeur Dir sidd, ne, ma dann hutt Der beste verkaaft, da gitt, da gitt Der an d'Pensioun, da gitt Der an d'Ausland an da gitt Der schéin op Palma, da, net op Palma, a Spuenie, kaaft Iech eppes mat engem, kaaft, kaaft Iech hei zwee kleng Studioen an dann kaaft Der eppes dohannen, da kommt Der all 6 Méint hei erëm, da lieft Der anstänneg. Awer hei fixéiert, ech kann just engem roden, Kaaft näischt, well si falen, d'Haiser. Do, do kucken der vill lo domm. Si falen. D'Zënse ginn an d'Lut an d'Haiser falen. D'adr setzt sech fir eng aner, méi gerecht Logementspolitik an. D'Sektioun vun der Minettsmetropol erkläert, firwat och an der zweetgréisster Stad vum Land a Saache Wunnengsbau dréngend ëmgeduecht muss ginn. Weider ass et d'Fuerderung, datt d'Escher Geschicht nees valoriséiert muss ginn, eppes wat um Enn och den Escher Bierger zegutt kënnt. Esch-Uelzecht, eng Stad mat vill Potenzial. Ech perséinlech wunne gären hei zu Esch. An der Reegel huet een hei alles, wat ee brauch an dobäi braucht een net wäit ze goen. Een Ëmdenken an der Logementspolitik wier trotzdeem net verkéiert. Zemools fir déi méi sozial schwaach Leit oder fir déi Leit, déi sech an engem finanziellen Enkpass befannen. Et ass immens schwéier ginn, Wunnengen ze fannen zu engem raisonnabele Präis. Zu Esch wéi och am ganze Land baue mir u sech méi wéi genuch, mee duerch déi staark Zouwanderung an déi grouss Konkurrenz um Wunnengsmaart ginn d'Präisser zousätzlech an d'Luucht gedriwwen. Mëttlerweil bal eng Millioun fir knapp 120 Meter Carré. Dobäi gëtt de Marché vu Sozialwunnenge vun der Escher Gemeng souwéi vun der Regierung an den Hannergrond gestallt. Fir eis als Sektioun adr Esch-Uelzecht misse Sozialwunnenge prioritär un d'Escher Awunner goen. Mir hunn hei zu Esch vill Leit, déi sozial schwaach duerstinn, mee et gëtt hinnen net genuch gehollef. Jee nodeem gëtt hinnen d'Liewen esouguer erschwéiert. Dat ënner anerem duerch ze laang Procédures administratives fir Hëllefen ze kréien vum Office social. D'Gemeng Esch misst hei eng grouss Verantwortung iwwerhuelen, fir de Wunnengsmaart positiv fir d'Escher Awunner ze beaflossen. Dat indeem se zum Beispill de Prozentsaz u Baute fir abordabele Wunnraum méi an d'Luucht setzt. Eng semestriell finanziell Hëllef wier och keng schlecht Idee, natierlech steierfräi. Ech als Vertrieder vun der adr Esch wäert mech dofir asetzen, datt dëst eng Méiglechkeet gëtt. Am Fong geholl fanne mär, datt datt de Symbol, de rouden Tuerm, den Haaptsymbol vun eisem, dee wou och op eisem Wappen ass, vun Esch, misst méi Berücksichtegung kréien. Well deen ass am Fong geholl e puer Meter hei ënnert der Strooss, sinn déi Vestigen dovunner nach ëmmer haut erhalen. Et ass emol keng Plaque commémorative do. A geschweis dann, datt se vläicht drun denken, dat auszegruewen oder esouguer eventuell eng Rekonstruktioun, firwat dann net, à l'identique, dat kinnt ee jo envisagéieren. Ëmmerhin ass dat och e Symbol vun der Wehrhaftegkeet vun Esch. Deeër Tierm ware 4 hei rënderëm am Mëttelalter, hei rënderëm Esch, rënderëm de Kär vun Esch. Mat enger Mauer, fir Esch natierlech ze verteidegen. An hautdesdaags, och wann et nëmme symbolesch ass, hätt Esch déi Verteidegung op jiddefalls batter néideg. Mär wären derfir, datt dat giff ënnersicht ginn, esou schnell wéi méiglech, ob d'Faisabilitéit, ob et machbar wär. A wann, da wär et besser fir mech, Geld an esou e Projet ze stiechen, wéi an iergendeng Kulturhaaptstad, wou wou d'Geld iergendwou hifléisst, mee et weess een net genau, wou et ukënnt. Jo, dat ass am Fong geholl dat, wat mär hei giffe gären hätten. Et ass och esou, datt domat d'Weltwäertgefill, d'Selbstwäertgefill, pardon, vun den Escher am Fong geholl verbonnen ass, giffe mär mengen. An dat misst erhéicht ginn, well Esch gëtt net ugekuckt wéi déi zweet Stad am Land. Esch ass net d'Sëlwermedail an de Käpp vun de Bierger hei am Land. An dat ass eppes, wat mech traureg mécht a wat vill ze vill schued ass. Um Image vun Esch kinnt geschafft ginn. Esch ass eng stolz Stad an muss ee just, soll mer soen, dat upaken an déi richteg Symboler an déi richteg, soll mer soen, Fakte schafen. fir datt Esch erëm eng Kéier, fir datt den Opschwonk hei zu Esch och méiglech ass. An dofir sti mär. Well mir eis Gemenge gär hunn. Riwwer an eng weider gréisser Stad am Süden, an zwar op Käerjeng. Hei schwätzen déi zwee Spëtzekandidate Kloertext an erklären, firwat an der Gemeng Käerjeng dës Kéier kee Wee laanscht d'ADR féiert. Gudde Moien, mäin Numm ass Sylvie Mischel an nieft mer steet de Josy Hames a mir zwee sinn d'Spëtzekandidate vun der adr hei vu Käerjeng. Mir wëllen Iech haut 4 vun eisen Haaptprogrammpunkte fir d'Gemengewalen virstellen, déi eis wichteg sinn an déi eis vun deenen aneren zum Deel ënnerscheeden. Jo, ech fänken dann emol mat deem wichtegsten Thema un, wou mer als adr schonn ëmmer derfir waren, dat ass de Contournement. Dee gouf eis schonn 2016 an enger Reunioun vun de Ministere Bausch a Gira versprach. 2018 nun ass do e Gesetzprojet gestëmmt ginn an der Chamber fir 139 Milliounen, deen d'Variant zwee dann sollt duerstellen. D'Variant zwee, dat ass eng Variant, wou mer am Ufank och als Gemeng Käerjeng net grad frou driwwer waren, Mer wieren eigentlech fir déi éischt Variant gewiescht, mee schlussendlech hu mer äis dann awer do awer breetschloe gelooss a mer si fir déi zweet Variant agetrueden. Nun ass et awer esou, dass de Ministère elo higaangen ass an en huet elo erëm Ännerungen un deem Ganze virgeholl, wat mir net kënne guttheeschen, well dat géing erëm nei Etüde bedeiten an eis erëm Joren hannendra geheien. Dat eenzegt, wat bäikomm ass, dat ass de Kreesverkéier op der Gare, wat mir och gutt fannen, an en Tunnel, dee sollt ënnert der Industriezon erduerch gebaut ginn, ass eisen Aen no net realiséierbar, well de Buedem dat net zouléisst. D'Ëmweltministesch hätt nëmme bräichen elo hir Ënnerschrëft ënnert dat Ganzt ze maachen, dann hätt dat d'nächst Joer kënne mam Bau mat der zweeter Variant ugefaange ginn. Dat huet se awer elo net gemaach, esou dass mer elo do sti mat näischt méi, well ech denken net, dass d'Regierung en neie Projet wäert op de Wee schécken, wat äis erëm 10, 20 Joer hannendra geheit. Mir sinn dofir och als Gemeng Käerjeng an als adr fir déi zweet Variant, fir dass mer déi esou séier wéi méiglech kréien, well D'Käerjenger Leit erstécken am Verkéier all Dag, dat ass net méi tragbar. No deem Hot Topic vum Contournement, deen elo vun deene Grénge boykottéiert gouf, komme mer zu engem anere Sujet vun deene Gréngen, deen hei hei am Land an och hei zu Käerjeng vu grousser Wichtegkeet ass, d'Kriminalitéit. Dir wësst, d'ADR sëtzt sech scho jorelaang, wann Der d'Chamber verfollegt, fir méi Sécherheet hei am Land a géint d'Kriminalitéit a fir en decisiivt Virgoe géint déi Kriminell hei am Land an. Dir wäert an den nächsten Deeg kritt Der eis zweet Wahlzeitung an do ass eng ganz Säit consacréiert zur Kriminalitéit hei zu Käerjeng. Mir hunn Iech do d'Zuelen, déi offiziell Statistike vun der Police vun 2022 fir eis Gemeng dragesat an ech si mer sécher, Dir wiert genee esou erschreckt sinn, wéi mir och et waren, wéi mer déi Zuele gesinn hunn. Dir erënnert Iech alleguerten un déi Sprengunge vun deene Bancomaten hei nieft eisem groussen Akafszentrum. Mee do dernieft gëtt et eng Abberzuel vu kriminellen Akten, déi et an der Lescht, déi et eleng 2022 hei an der Gemeng ginn ass. An dat kann esou net weidergoen. Mir fuerderen ënnert anerem, dass eis, dass mer erëm eise Policekommissariat sur place kréien, dass mer Patrulle kréien, dass mer eng Police de proximité kréien, dass d'Leit sech erëm kënnen a Sécherheet fillen. Mir als adr ware beim Referendum fir eis nei Verfassung déi eenzeg Partei, déi derfir waren, an all déi aner Parteien, déi hu sech net un hiert Wahlversprieche gehalen. Grad esou wéi beim grousse Referendum. vun der Verfassung wëlle mär och an de Gemenge bei grousse Projete Leit froen an a Form vun engem Referendum, ob, an dann, dat soll awer e Referendum sinn, dee verbindlech ass fir d'Gemeng. Ech nennen elo zum Beispill e Beispill elo, wat elo deemnächst wäert akut ginn zu Käerjeng, dat ass de Bau vun enger neier Gemeng. An do wier et scho wichteg, wann d'Vollek virdru gefrot géif ginn. No, grad esou wéi nom Schwäizer Virbild hätte mir dat dann och gären an eise Gemengen. Jo. Do dernieft wësst Der, datt d'ADR huet gefrot am Kader vun de sozialen, vum soziale Wunnengsbau, dass soll eng transparent Lëscht bestoen, dass d'Leit, déi Urecht hunn op soziale Wunnengsbau, dass déi gesinn, wou se dru sinn an der Lëscht a wéi se an där Lëscht virukommen. Nieft där Transparenz fuerdert d'ADR an all de Gemengen, dass soll e Punktesystem agefouert ginn. Firwat si mer haut hei op där schéiner Plaz vum Wäschbuer zu Uewerkäerjeng a virdru ware mer bei de Fräschen zu Kéinzeg? Ma dat ass, well dat Punkte sinn, déi zu eiser Heemecht gehéieren. Déi gehéieren zu eisem Duerfliewen, zu eisem, eisem, eisem Käerjeng derzou. Mir hunn an all eisen Dierfer wonnerschéi Plazen, all eis Dierfer si verbonnen duerch Gréngflächen an dat gëtt engem en Heemechtsgefill an et fillt ee sech hei wuel. An dofir déi Leit, déi hei e Lien schonn hunn zu eiser Gemeng, déi solle Virrecht hunn, fir och déi sozial Wunnengen, déi mer hei an der Gemeng hunn, fir déi däerfen ze beleeën, fir déi kënnen ze kréien. Dofir fuerdere mir e Punktesystem. A Punkte kann ee kréien doduerch, datt een hei wunnt, doduerch, datt een hei Famill huet, hei schafft, datt een an de Veräiner hei aktiv ass, datt een also schonn hei integréiert ass. Da soll een d'Méiglechkeet kréien, a besonnesch déi jonk Leit, da sollen d'Méiglechkeet kréien, fir och kënnen hei Fouss ze faassen an déi puer sozial Wunnengen, déi mer hunn, dass déi dann och un déi Leit prioritär vergi ginn. Wann Dir Iech an eisen Ideeën erëmfannt, dann denkt drun, den 11 Juni, Lëscht 5, adr. Ech soen Iech Merci. An elo kréie mir e klenge Geschichtscours, an zwar vum jonke Spëtzekandidat zu Suessem, dem Luc Reiter, deen eis mat op eng interessant Rees duerch d'Geschicht vun der Südgemeng hëlt. Gudde Moien, mäin Numm ass Luc Reiter, ech sinn ee vun zwee Spëtzekandidaten hei op der Gemengelëscht Suessem. Ech hunn 36 Joer, si bestuet, ech hunn zwee Kanner an nieft menger Aarbecht sinn ech leidenschaftleche Motofuerer mat Passioun fir amerikanesch Motorrieder. Hei zu Suessem huet eng immens grouss breetgefächert Geschicht mat verschiddene Gebailechkeeten a Bräich. Dorënner falen zum Beispill d'Suessemer Schlass, d'Suessemer Réimervilla, d'Waasserbuerg Bieles, d'Buerg um Zolwer Knapp, den Zolwer Maart, etc. Leider sinn eis haut net méi esou vill vun deene Gebailechkeete ganz erhalen. Sou hu mir nëmmen nach d'Suessemer Schlass, wat ganz erhale bliwwen ass, an de Brauch vum Zolwer Maart. Ech wëll Äech elo e bësse mat duerch d'Gemeng huelen, fir déi schéin Geschicht kennenzeléieren. Mir stinn elo am Bannenhaff vum Schlass Suessem, eng eemoleg Waasserbuerg, dat gesäit een och nach vir ganz gutt um Waassergruef. Des Buerg ass ëm 1270 gebaut ginn an am Laf vun hirer Geschicht oft zerstéiert an nees opgebaut ginn. Esou wéi mer se elo gesinn, ass se sou ëm 1700 gebaut ginn a esou stoe bliwwen, ausser d'Niewegebaier. Ëm 1752 huet dunn d'Famill de Tornaco, wou och schonn ee Buergermeeschter an ee Staatsminister gestallt haten, waren dofir ronn 200 Joer Häre vun dësem schéine Schlass. D'Parkanlag bausse ronderëm, déi am Besëtz vun der Gemeng Suessem ass, gouf géingt 1800, am 18. Joerhonnert implantéiert. Zënter 1985 ass de Staat Proprietär vum Schlass selwer. Tëschent 1950 bis 1999 war d'Fondatioun Kannerschlass hei bannendran, déi och e Kannerheem gefouert hunn. Tëschent 2002 bis 2016 war do de Centre visuel de la connaissance sur l'Europe heibannen, nodeem et dann 2016 se hei erausgeplënnert ginn. Säitdeem steet dat schéint Gebai hei eidel. Bis am September 2021 bekannt gouf, datt anscheinend d'Hotelschoul hei eng Annex wéilt ariichten. Wéini déi awer wäert opgoen, dat ass nach net gewosst, well déi lescht Renovatiounsaarbechten Enn der nonzeger Joren heibanne gefouert goufen, an dat och nëmmen am viischten Deel. Déi 6 Joer Leerstand, déi mer bis elo haten, hunn och da nach hir Iwwregst erleedegt. Vun der méi aler Geschicht e bësse méi an d'Neizäit eran. Mir sinn hei zu Éilereng um Keupewee. Hei huet een net nëmmen eng wonnerschéin Vue op Zolwer an op den Zolwer Knapp, mee hei ass dann och den éischten amerikaneschen Zaldot am Zweete Weltkrich ukomm. An zwar war dat den 9 September 1944. Do gouf de Pilot iwwer Esch ofgeschoss, e konnt sech awer nach sou just hei zu Éilereng hei op d'Felder noutlanden. Wat interessant war, d'Famill Keup, eng Famill vun Esch, hat deemools hei Wisen, wou se Schof drop haten. An de Fred Keup, Metzlermeeschter vun Esch, hat dann och hei eng Scheier, huet den Zaldot hei opfonnt an en a senger Scheier virun de Preise verstoppt. Nach eng kleng Anekdot, De Fred Keup heescht net nëmmen esou wéi eisen Nationalpresident, mee e war och de Pätter vum Fred Keup sengem Papp. Mir sinn elo um Zolwer Knapp, mat senge 422 Meter ee vun den héchste Punkten am Guttland. Hei stung dann och ëmmer eng Buerg vum Zolwer Knapp, wou tëschent 753, wou se déi éischte Kéier ernimmt guff, bis 1566, wéi se fir ëmmer verlooss guff, eng beweegend Geschicht hat. Se ass puer mol ofgerappt ginn, erëm opgebaut ginn a bis haut leien d'Gemaier vun der leschter Buerg nach ëmmer hei ënnert eis a goufen nach ni ausgebuddelt. Haut leider erënnert nëmmen nach e Replik vum ale Pëtz an d'Kapell mat der Muttergottes un dës Zäit. Mir si lo eng Kéier ganz ronderëm den Zolwer Knapp getrëppelt. Eng vu menge perséinleche Liblingsplazen hei an der Gemeng. Hei verbréngen ech ganz vill Zäit mat mengem Hond. fir mech ze erhuelen. An dach fannen ech, dass déi Plaz net genuch valoriséiert gëtt opgrond vun hirem geschichtlecher Vergaangenheet. Mir sinn elo um Bielesser Gaalgebierg a wéi den Numm et scho seet, stung hei de Gaalgen am Mëttelalter vum Bezierksgeriicht Zolwer. Dono 1898, ab do gouf hei de Bielesser Minett ofgedroen. Dat als éischt vun der Firma August Thyssen, bis 1927 d'Gebridder Poekes dat iwwerholl hunn. D'Steng vum Minett, déi goufen dann an deene sougenannte Buggyen mat enger Damplokomotiv erof an d'Duerf gelooss. Haut si verschidde Gebailechkeete vun där Zäit sinn d'Ruine restauréiert ginn an op de verschiddenen Trëppelweeër hei iwwer de schéine Gaalgebierg kann een dann op Informatiounstafelen sech méi no mat der Geschicht vun deemools befaassen. De Gaalgebierg haut, héchste Plaz 403 Meter, ass haut en Erhuelungsuert an der Gemeng Bieles. Niewent de verschiddenen Trëppelweeër déi ugebuede ginn, hu mer och nach e Fitnessparcours, verschidde Vëlospisten. Hei hu mer dann Picknicksplazen mat Dëscher a feste Grillern an enger grousser Spillplaz. D'Source Belval vun 1891 bis 1935 gouf hei Waasser gezaapt. Dat waren am Dag eng 300.000 Liter, wat zwou Millioune Fläsche Waasser ausgemeet gouf. Dat Ganzt gouf an d'ganz Welt exportéiert, dat vun Argentinien bis China. Een interessanten Nieweprodukt vu dësem Waasser, dat waren d'Eisen an d'Kalziumstabletten, déi bei der Behandlung géint Tuberkulos agesat goufen. Sou, dat waren dann 4 vu menge geschichtleche Liblingsplazen an eiser Gemeng. Där ginn et der nach genuch. Ech wollt de Bou awer elo hei net iwwerspanen an et ass souwisou elo un der Zäit, niewent menger Famill an dem Hond, menge Motorrieder a menger Aarbecht fir d'Partei, mengem leschten Hobby nozegoen. Et geet elo ab bei de Fussball. Fir dass déi Jonk an hirer Gemeng kënne wunne bleiwen. Fir dass Dir an Ärer Gemeng matbestëmme kënnt. Fir de Referendum. Mer wëllen eis Veräiner ënnerstëtzen. Fir lieweg Uertschaften, wou d'Awunner sech wuel fillen. Fir eng gutt gesondheetlech Versuergung iwwerall am Land. Well mir ons Gemeng gär hunn. De ganze Wahlprogramm mat och den 100 Punkte fir eng aner, méi gerecht Gemengepolitik fannt Dir um Internet op adr.lu. Eis Emissioun kënnt Dir wéi gewinnt op der Tëlee um Dock a bei Apart TV kucken. Informéiert Iech och op Facebook. Bleift gesond, Äddi a Merci.